Secara singkat, bagaimana penjelasan surah tentang buta Nabi Yakub ketika hilang Nabi Yusuf dan sakit Nabi Ayub yang tidak bertentangan dengan tauhid, yaitu sifat yang harus pada Nabi yang tidak membawaki kepada jatuh martabat. Jadi, sebagaimana tersebut dalam kitab Darussamin, kemudian dalam kitab Al-Aqaidud Durriyah, dalam kitab Tuhfatul Murid, dalam kitab Tijan Darari, Nabi Ayub, sebagaimana yang sebahagian ahli sejarah mengatakan, yaitu sakét ikab lé ulat, sehingga duroh asoe-asoe tinggai lisan deungon até, nyan adalah sejarah nyang batil. Bahkan karena nyan menjatuhkan martabat para rasul. Jadi, yang sebenarnya kiban cit sakét Nabi Ayub? Sakét Nabi Ayub adalah sakét antara kulét ngon teuleueng, ataupun sakét cacar. Sakét cacar nyan tidak membawaki kepada jatuh martabat dan hana dapat diliwat oleh umat. Nyan satu poin. Jadi, meunyoe tapeugah Nabi Ayub ikab lé ulat duroh-duroh asoe, nyan brat that-that nyan. Saban lagée budok cit. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Nabi Yakub yang sebenarnya bukan buta. Dalam satu kitab tersebut, yaitu karena gobnyan selalu air mata berlinang, teubiet sabé-sabé ie mata di samping berzikir keu Allah, ya keu Allah, dan teuingat kepada aneuk Nabi Yusuf. Dalam asumsi Nabi Yakub, Nabi Yusuf hana icok lé serigala. Sehingga selalu menangis, menangis, menangis. Jadi, watée neubeudôh, watée neujak, jan-jan meuraba. Beudôh nyan, syedara-syedara Nabi Yakub kadang-kadang neumat. Tapi bermakna neumat nyan bukanlah buta. Nyan satu pendapat. Kemudian watée neuteumé kabar gembira Nabi Yusuf masih hidup dan sudah menjadi raja di Mesir, meunan laju ie mata hana teubiet lé, normal kembali lagée biasa. Kesimpulannya, Nabi Yakub kon buta, cuman ie mata sabé-sabé teubiet. Sehingga watée teubiet ie mata sabé-sabé, peuleupok mata nyoe rhot u yup, ka leumiek. Itu yang kedua. Saban lagée Nabi Syu'aib. Nabi Syu'aib ada sejarah yang mengatakan buta, kon buta cit nyan. Ada satu pendapat, meunyoe ka puntông risalah jeuet. Meuseu ka pensiun mé syariat, hana tugaih lé mé rasul, nyan jeuet keunong peunyakét nyang dapat meruntuhkan martabat. Nyan pih laén. Pakon laén? Karena tersebut dalam kitab Al-Aqaidud Durriyah, sebagaimana sesuatu yang mustahil bak para rasul, dan sebagaimana sesuatu yang wajib bak rasul, dan yang jaiz bak rasul, bak para nabi lagée nyan cit. Karena nabi nyoe sigoe-goe ijak manusia jak lakée fatwa ateueh syariat rasul-rasul sebelumnya. Ya Nabi, ci neupeugah bacut ketentuan hukum-hukum yang disampaikan oleh nabi-nabi pulan nyang ka meuninggai dunia, nyang ka hana lé sajan tanyoe. Nyan lé para anbiya beuna, walaupun gobnyan nabi, wajéb geutabalek. Maka inan lah timoh adat tabalek wajéb cit kepada para anbiya, hana cit keu rasul. Tapi kon secara kuliah, kon secara menyeluruh. Meunyoe atas nama rasul tabalek secara kuliah, jadi wajéb tabalek. Tapi meunyoe para nabi, apabila geucok syariat, nyan hana wajéb tabalek. Meunyoe ka ilakée istifta, jak lakée fatwa lé umat bak watée ateueh syariat nabi-nabi awai, nyan wajéb tabalek. Cuman apabila wajéb tabalek, berarti mustahil cit keunong penyakit-penyakit yang dapat merusakkan martabat-martabat mereka. Misalnya, na ureuëng peugah, Nabi Ayub meunyoe tapeugah ikab lé ulat jeuet, tapi meunyoe ka pensiun mé syariat. Lagée contoh Nabi Ilyas uroe nyoe mantong na, tapi ka pensiun. Nyan pendapat nyang dhaif cit, tidak boleh kita beramal. Kesimpulannya, Nabi Ayub adalah sakét gobnyan cuman cacar, dan sakét gobnyan di antara teuleueng dengan kulét. Nabi Yakub kon buta, cuman iteubiet ie mata sabé-sabé teuringat kepada Nabi Yusuf sehingga peuleupok mata nyoe ka leumoh. Ka rhot, tang-tang ka tutôp, tang-tang buta padahai kon. Kemudian Nabi Syu'aib pun kon buta. Nyan teumasok payah tajaga oleh geutanyoe iktikeuet nyang beureuséh, supaya bék tapham nyang hana gét keupada para-para rasul dan para-para anbiya. Lôn tuan rasa ék nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.